Ассаламу алейкум, урматлы зрителер Мас Милет телеканалында хабарлар вақты студияда мен Мухаммед Зикириев шалышам. Қырым барының 5 жылдығы ярмада сакинлері қайырламақ үшін Владимир Путин келді. Ачық субъект Русия президенті жемаатчылық ве іш дайрелерінің векілерінен көрішу кечірді. Халық дипломатия іште Қырымға Алманиядан ийет келді. Қырым бары бүтін мемлекетіні бірлештірді, бақшысырайлылар да четте қалмадылар. Ағыр ама итибаға лайық тағдыр. Озының 90 яшлық юбилейіна Сания Сарыхалилова қайт етті. Джимхури китапханының салонында ярмаданың сакинлері ве мусафырлері Русия президенті Владимир Путиннен көрішмек үчін топландылар. Мемлекетіміздің башы ой субетіні референдумның 5 жылдығына бағышланған қайырлауларындан башлады. Джумхури китапханинын салонында ярымаданын сакинлері ве мусафырлері Русия президенті Владимир Путиннен көрішмек үчін топландылар. Мемлекетіміздің башы ой субъетіні референдумның 5-й ел дөніміне бағышланған хайрлавлардан башлады. За предыдущие 5 лет сделано немало, но сразу же хочу оговориться. Все, что делалось и делается до сих пор, это вещи фундаментального характера и длительного цикла реализации. Но без них невозможно развитие Крыма вообще. Президент қайд еткеніне көре, жемаатчылық нен более сербес қорынышувлар оның үчін әр вақыт бірінші ерде тұра. Русиядегі милетлер ара муабетлігі есе девлетінен темеліні яратқанына да қошты. Чеші дин ве милетлерінің векілері жевап оларақ президентке тешікірлеріні бүлдірділер. Девлетінен дестегі есетілі деп қайд еттілер. Көрішов кетішатында Қырым мұфтисы Эмирали Аблаев Владимир Путинге Ахмеджиттегі жума жамисінің ачылуына дәвет етті. Владимир Владимирович, разрешите от имени всего крымско-татарского народа, от имени мусульман, сказать вам огромное спасибо за то, что вы делаете сегодня для мусульман и всего Крыму. У нас строятся школы, садики, и самое драгоценное для мусульман – это соборная мечеть. Мы, когда первый раз встретились в Ялте, с вами попросили выделить нам земельный участок для строения соборной мечети. Но спасибо огромное, сегодня нам обещают открытие соборной мечети. Позвольте пригласить вас на открытие соборной мечети. Муфти Владимир Путинге мураджат етіп, жума жамінің ачылуына Түркия президенті Реджеп Эрдоганна давет етмеге риджа етті. Президента Турции Эрдогана я уже пригласил. Да, он знает об этом. Насколько я понимаю, так очень положительно отнесся к этому приглашению. Корышевде Крым мандислик ве педагогика университетінің шерефли президенті Февзи Якубов да бұлынды. О Крым елбашысы Сергей Аксеновның ішіне юксе қымет кесті. Я пережил 10 премьер-министров Крыму до Сергея Валерьевича. Каждый последующий для Крыма работал хуже каждого предыдущего. Поэтому мой намек: ради Бога, не забирайте от нас Сергея Валерьевича. А Крым мы сделаем. Спасибо. Ради Бога не будем забирать. Девлет елбашчысы осыны бетінде пысы аниневи конфессиялар милетлері ара барышық вентіншілыққа ой сеселерінің қошқанларыны қайдетті. О, Ақымет Русияде дин ара бірдемлігіні пекітілмесі оғырында ой ішіні девам еткенінде ишандырды. Нәже Исаева, Асана Бибулаев, Эрвин Эмиралиев, Милет үчін. 5 жыл Русиянен бера берлікті. Қырым пайтақтының эсас мейданында бұйук концерт кечті. Санада белі артистлер ижра еткен ватанпервер ирларыны янғырады. Қырым сакинлерінің юбилейнен қайырламақ үчін мемлекетінің президенті де келді. Байрам мұйтны мұхберіміз Фатиме Сейдаметова еткізмеге тұрышажақ.
Ватанға бағышланған герлар, көрделі алғышлар мен ұтылмас тесуратлар. Пайтақтымызның меркезе мейданында бенлерде адам топланды. Санаға бірінші оларақ Денис Майданов чықты. Сегодня хочется поздравлять и благодарить каждого, кто стоял пять лет назад у истоков этого исторического события. Сонрақ мезгетлелерінен бірабірлікте өз хит ерларын өйджіра етті. Любе тақымының ижрасында янғыраған қырым көпірақта кейгер сержелер тарафындан сыджақ қаршыланды. Музыкантлар буклепні мемлекетнің эсас құручылық ерінде чықардылар. Севымлі түркулерні Любе тақымы қырым сәкенлерінен бірабірлікте ерлады. Адамлар ойнады ве қырым барының эсас шиарыны текрырладылар. Крым, Россия, навсегда! Настроение прекрасное! Я душой оттаял. Я попал туда, куда мечтал. В Крыму родился, в Крыму живу. Мне вообще такие эмоции захватывающие. Вообще все нравится. Собрались мои любимые артисты, которых я знаю и слушаю я их каждый день. Мы все единая семья. И вот сейчас я здесь встаю, слушаю русские песни, крымско-татарские, украинские. Все вместе в этих словах. Байрам Муэты, Чтимай Аглар, Вастасынен, Русинын, Ирбір көшесінде исі тілді. Тетборде қырымлылар үшін ең беклен әлмеген вақа Русия президентінің санаға чықмасы олды. Хочу поздравить вас с пятилетием воссоединения Крыма и Севастополя с Россией. Это событие вошло в нашу жизнь, в наше сознание, в нашу историю, как крымская весна. И это стало возможным благодаря историческому пятилетней давности референдуму, в котором вы все приняли участие и проголосовали за это историческое решение. Президентнің қайырлауларына Русияның дегер артистлері де қосылды. Концерт программасына хор Турецкого тақымы екінледі. Ержелар байрам салют алтында қырым сәкенлеріні шенлендірділер. Фатиме Сейдаметова, Виталий Голубев, Милет үчін. Қырым Русияның бірлесшуіне ве бұтын қырым референдумына бағышланған байрам тедбірлерінде 102 бенденциады адам іштирак етті. Жумхуриятымыздың пайтақтында 30 бин адам іштирак етті. Қырымның дегер регионларында есе 72 бин адам байрамға қошылды. Қырым елбашшысы Сонкиде Қырым Украинаға қайтарылажағы бойынша невбетеки ритуал планларына ақта сеслендірді. Цитата: Порошенко ақында айтылажақ олса, Қырым сакинлері Украин президентлерінің сайлавларындан әвел берген сөзлерінің қач капық олғанны пек яқшы білелер, деп қайтетті Сергей Аксенов. Бұндан ғайры жимхуретіміздің башы мұна әнді аман-аман 5 ел девамында Қырымның қайтарачамыз деген украин сесетчелерінің сөзлеріні білгеледі. Бұлардың әпсі Русия ярамадамыздың бұйық муафақиетлері өзерінде айрыжы аша көрінмекте. Руслан Бальбек Девлет Думасында чығышта бұлынды. Мебус қайт еткенлеріне көре Қырым байырының юбилейі бұтын мемлекетіні ве сияси құветлеріні бірлештірді. Оның фікірінде Русия ос адамларыны ве медени физасыны қорчалап олған Девлет кыбы көстерді. Мы прошли ряд испытаний. Крым пытались задушить всевозможными блокадами. И продовольственной, и транспортной, и энергетической. Но Крым выстоял. Пять лет – это были испытания, тест на прочность нашей экономики, проверка нашей армии и вызов нашему обществу. И мы все вместе прошли эти испытания с достоинством. Наша экономика удержалась, наша армия подтвердила свою боеспособность, а наше общество, вне зависимости от разности мнений и свободы слова, подтвердила, что не согласна и не готова плясать под диктовку Запада. Именно это и есть результат Крымской весны.
когда мы показали, что в вопросах национальной безопасности, защиты национальных интересов российское общество и российская власть способны объединиться в единый кулак. Руслан Бальбек Хрым ве Русияны баглаган терен тарихи темеллерна белгиледа. Крым не только врос в Россию своими инфраструктурными колоссальными проектами, этой трассой Таврида и аэропортом Симферополь, и эпохальным строительством Крымского моста. Это незримые корни и узы, которые были заложены еще 300 лет назад, когда крымчане в Белогорске на Белой скале Аккая дали присягу на верность России. Хочу напомнить, что присяга отличается от волеизъявления еще тем, что сопряжена была с клятвой на верность, которую дали территориально жители полуострова Тамани, часть Кубани и причерноморские земли между Дунаем и Днепром. И этой присяге остались верны. Санкцияларға жевап халық дипломатиясы сынырларыны силе. Хырымғанев бетеки кере Алманиядан иет келді. Уч күн девам эткен зияретінде олар Хырым Мөндеслік ве Педагогика университетіні де зиярет еттілер. Тафсиратлы Жайшы Шулакова тариф еті. КМПУ-ның ректоры Чингис Якубов четелден келген мусафырлерны алман тілінде селямлай. Бұ тілні ректор Алманияда илми ишіле оғырашқан вақытта угренді. Докторлық диссертация қорчалады. КМПУ-ңде четелден мусафырлер келуі янылық дегілдір. Университет әрвақыт чешіт мемлекетлерден мусафырлерны желпеті. Бүгін мұнда Алманияның 10 сәкіні бұлынды. Бұ журналистлер ве джемат эрпаплары. Ректор шахсен өзі экскурсия кечіре. Эневеля возрождение деп адланған абидеге диққат айрылды. Бұндан соң мұсафырлерге Амели Сөслі санат кафедрасыны көстерділер. Бұл университетінің ғұрырыдыр. Бұл ерде емзе маневи урба тікілі, емде мили киімлер яратыла. Урба дизайны лабораториясы да бар. Университет текстиль санаи ғайырдан тіклен ұвы чун кадрларны тербиелей. Джумхурет акиметі ісе бұна олдықча қол тұта. Бұ себептен Али оқыф юртының студентлері земаневи донатмалар ярдымынен тасил алалар. Сергей Валерьевич очень по-доброму относится к нашему университету. Спасибо большое. И вот все оборудование вот приобрелось уже вот буквально в этих годах, вот буквально год назад. Бұйынды мөндеслік технология факультеті дыр. Яқында мұнда дүниеда ен земаневи донатма пейда олды. Бойле стендлер Русияды бір қачдан едір. Немецкого производства. Вы видите, здесь оборудование такое. Практически весь автомобиль разложен в стендовом исполнении. Қатырламақ үшін фото ве видео. Алманияда зенадашларға, ветанышларға, қырымлылар насыл яшағаны ақта тариф әтмеге мүмкін олыр. Я восхищен университетом. Я сам инженер по образованию. Меня очень впечатлило увиденное здесь. Крым татар хайтармасы туған тілімізді ерлар Кеманя Чалова. Бұл экскурсияның соңғы қысымы олды. У нас в Европе есть информация, что права крымских татар здесь ущемляются. У нас же сложилось противоположное мнение. Наоборот, развитие их культуры и традиции поддерживаются. Университетінің студентлері ве очалары оларны мерақлаған суалерны берділер. Бераберлікте форум кечірілуіні мұзакер еттілер. В таком живом общении мы провели экскурсию, показали достижения наших художников, наших инженеров. К сожалению, потому что время было очень ограничено, мы не смогли там охватить, конечно, весь университет. Алманы еті Қырымға келгенлері себебінден Украина тарафындан ола білген санкциялардан сақынмай. Четелден келген жемейчілер ярымададаки денішмелерге қиымет кестілер. Бұ 5 ил девамында Қырым денішті. Русиялы Қырымда музбе денішмелер бірден көріне. Мы увидели результаты референдума и впечатлены тем, что произошло здесь за 5 лет. Мы убедились, что ситуация, которую отражает СМИ в Европе, абсолютно отличается от того, что здесь. Поэтому считаем, что должны быть найдены политические решения для обсуждения этой проблемы. Халық дипломатиясы ойс мақсулатларыны көстере. Бұл ғарби мемлекеттер сәкенлерінің ярымада ақта фікірлерінің дініштірмек үшін васталардан бұрадыр. За прошлый год у нас достаточно много было гостей из Европы, в том числе из Германии. Ну а если более конкретно, это Норвегия, Германия, Австрия,
Голландия, Бельгия. Делегатлар эмилер, Европа, Русия или ему на себетлерны сақламақ керек. Санкциялардан мемлекетнің сияси джерьянында иштирак эткелер эпосы зарар көрелер. Айша Шулакова, Аким Бекиров, Владислав Кравцов, Миллет үчін. Крымбария бұтын мемлекетіні бірлештірді. Байрам тедбірлері Эпс районларында кечті. Бақчырайлар да четті қалмадылар. Байрамда бізім мұхбиріміз де бұлынды. Лезетлі зефетлер байрам мұйытты балалар үшін әгленжелер. Ярмада Крымбайдының 5 елығыны қайдете бөле. Мойынбақа себебін ден Бақчысырайда да тантаналы концерт тешкілетілді. Концерт гармон чалуындан верлі сәкенлерінің ерларындан башланды. Бақчысырай ансамблінің жошқын музыкасы ойын төшімеге ілхам берді. Сегодня мы исполняли Эльваджи, будем исполнять Севгелим. Инструментальная композиция была «Крым Севгеси». Настроение прекрасно, все хорошо. Татлылықлар, бедава, батутлар, ведеве устынды кезін тілер. Эршей балаларының тебесімі үйчен. Бақчысырайлылар бұ бұйық байрамны достане вешен мүйтте қайды тілер. Сегодня довольно такая серьезная программа, потому что город отработал это, говорим, на высшем уровне. Пригласили артистов с материка. Наверное, не каждый регион это сделал. Умуми байрам руху бүкіні Эпс регионларыны бірлештірді. Қырымбайдының 5-ші елдонымы бұйық мемлекетімізде достылық ве милетлер муабетлігінің тымсалыдыр. Патиме Сейдаметова, Севилья Меметова, Эльдар Заитов, Миллет үчін. Қырым ве Русия бірлешімінің 5 елығына бағышланған Қырымбария адлы Москва шер фестивалінде іштирак етті. Халқара бала меркезі Москва сәкенлеріне ве пайтақтың мұсафырлеріне соңғы 5 ел ішіндегі ерішмелерін тақдим етті. Зеречілер Янлашхан Артек бойынша видео сияхатқа іштирак еттілер. Абала меркезінің мұтехасыслары путевкалар берілмесінің системасыны көрсетілер ве мастер-класслар кечірділер. Вернадский Адана Крым Федеральный университетін де Тогерек Маса чәрчевесінде Евсей Ефимович Гопштейн и старых бумаг адлы китап тақдим етілді. Тедбір Крымның джимхуриеті мелетлері рамыны себетлері ве сюргун етілген гражданлар ішлері бойынша Дәвлет комитетінің ве Бұйық Крым Ехуделер Конгресінің дестегінен кечірілді. Дәвет етілген мұсафырлер арасында Қырымдаки милли джемиетлерінің векиллері, студентлер, профессорлар, китап, тертіп етежелері болындылар. Таврида хобасы янында вақтынжа айланма елінің құрыжылығы кете. Оның умыми ұзынлығы 900 метрні тәшкілетежек. Елінің да 50 метр қысымыны тұшымдыки елінің чапразында құрмаға планлаштыралар. Бұзуядан чыққан елдарымында машиналар қатынавыны айының соңында ачмаға планлаштыралар. Тиби колледжде сестринское дело зенаты бойынша олимпиада кечті. Тедбірде Крымның 6 тиби муэзесы іштирак етті. Ярыш 3 басамақтан ибарет еді. Тафсилатлы малымат бізім левхамызда. Иштиракчилер чух ракоплек боюк, ербер колледжден тек ен кучлю ярши сечилді. Цель олимпиады, как и любая олимпиада, да, выявить лучшего представителя среди обучающихся в данной профессии. В нашем случае речь идет о подготовке специалистов по специальности сестринское дело, и победитель регионального этапа будет представлять нашу республику уже на федеральном уровне. Конкурсынан бұрынжы басамағы тест шекілінде тізілген суалерге джева бермек олды. Суалер емширелер ишынен бағлайды. Ербер иштиракчиге сынырлы вақыт берілі. Нуркай Булаев, педиатр екі молоджақ. Оның оғынде да екі этап бар. Меня готовили хорошие эксперты, мне помогали верные мои друзья. Была девочка, которая очень сильно мне помогала, я очень ей благодарен. Вот. И надеюсь, что все будет хорошо. Дегер аудиторияларда яшлар четел тілі бойынша вазифелеріні бедереджеклер не айет үчінші басамақ. Амелия Тайшыны тақдим етмектір. Бұ ерде олажақ әмшерелер ве кімлер өз ұсталығыны көстереджеклер. Кушетка алет масалы, әрші яшайшта олғаны кібі. Бұ басамақта вазифелер екі дереджеге бөлінеджек. Ве конкурсантлар өз донатмаларыны өзлері азырламақ кереклер. Готовим мы всех студентов одинаково. Просто кто-то усваивает лучше, кто-то чуть-чуть слабее, но при этом руками работают все. Это генеральная репетиция перед выпускным экзаменом. Олимпиада галиплеры Крымны федераль дәрежеде тақдим етеджеклер. Олар үчін бұ ярыш чықыш імтянларға қошма бонус олажақтыр. Патиме Сейдаметова, Севилья Меметова, Виталий Голубев, Миллет үчін. Дешетлі хаза бір адам әлақ олды. Бүгін бұл ғанақ көнде саба саат 8-ді еңгіл арабаның айдавчысы машинаны идаре етіп оламады.
ветерике урылды. Нахлет вастасы бір оба демірге чеверілді. Хазаюз берген ерге әжелі ярдым қызметлері етіп келді, ама адамны өлімден құртарып оламадылар. Ел-елдан кечмыштыки вақайларының шатлары арасында қырым-татарларының сайысы эксіле. Яшнесілінің огунды есе ич олмадым оларының доған күнлеріні тарихынды. Бұ инсанларға дихат айырмақ кібі вазифесі турадыр. Боле юбилярларыны барына бізім телевизион тақымымыз да қайырлады. Бүкінлерде өз 90 йылық юбилейіні Сания Сарихалилова қайдетті. Шүкінін оның әвіндегі софра донатылған ола Сания Битаның 3 қызы, 7 торыны ве 11 дәне торындан торыны бар. Әнді ата торындан торынының да баласы бар. Оның үшін мәвде мұсафыр чоқ қалажақ. Гүзелчікті яшайым, шүкір. Қызларымдан бек бақтылымын. Қызларым бек яқшы, бек мабет. Бір-бірінен бір керечік дарылнықлары олмай. Бүттін майленің қалқы шаша. Оқыдар гүзел қызларым бар. Ақайым ертөлді, яуыңыз қалдым. Ну, яшайшыны жоймадым. Яқшы яшайым, Аллаға шүкір, бүйінлеріне шүкір. Алла разы олсын, сақ олыңыз балы. Сани Битай велке Албат районы олған күчі козин баш көнде доғды. Шымды бұ Бақчысарай районыдар. Хайледе 5 бала тербеленейді. Үч қыз, 2 оғлан. Дженг девринде көрілер колхозда чалыша ве қызыл ордыға ярдым етейділер. Бізім колхоз табака совхоз еді. Күшін сашылайды. Күшінні сашылған соң оны асырап, тай дейміз, түк дейлер ұстасына, тайлар етіп, армияларға тұрайып қолайды. О қаддарды, яқшы түтін шығайды бізім көйде, бізім районда. Бізім Бақсырай районының топырағы аз еді, түтін сасылайды. Бір ерде өле түтін ек еді. Біріншілікіне бізім қалқоз алайды. Ер бақыт. Армияға кімі чөріп орып ебере, кімі түтін ебере, кімі безір қақатшықлары орып ебере, кімі қолына не келі. Әулетіп ярдым еттік. Бізлер 15 жасында қыз балалар, бізім көйімізде яшайыш ағыр еделі бітті. Ну, ағыр олса да бізлер әр шеге даяндық. Сания Битаның исарлығы вестер табиаты бабасындан веда есінан кешкендір. Олар джинкилары партизанлық етеділер. Связаны партизанын Бекер Емжем, Осман Бекеров. Бек гүзел разведшкеді. Бүттін партизан атриятын алып үреді. Не үшін десеңіз, бүттін көйінің соқақларын, қайда ташыларының түміне қобалар бар еді, оларыны әпсін білейді. Немселер аблауға шыққанда, оларыны алып барып анда сақлай еді. Әулетіп құтқарды. Яш Сания ханымның емек северлігі дефалар жа девлет мүкафатларынен тағдырленген еді. Оларының арасында яқшы іш 5 илық ударнығы, ичтимай ярышлар ғалібі кібелері де бар. Бұй үк яшына бақмадан Сания Бита шымды де ерінде отырмай. Агаротта чап алайым, отшықларын бірдәне қалдырмайым. Агаротына териклеріне абреска етем, суварам, алма көре тұрмаларын бір күн отырмаға істемейім. Юрем, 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 юрмеге севем. Магазинге да барып келем. Движение жизни дегруслар әлбетті өле доғыру. Аяқлар тоқтамаса, яшайыш олай екен. Мен оны білем. Физкультурада алам. Сане Сарихалилова пек дүлбер ерлай. Оны әр вақыт шеші тәдбірлерге дәвет етеділер. Өз 90 яшында ОЭПСы қырым-татар түркілеріні әзберден біле демеге мүмкін. Сане қартана бізге де ұнтылған веппек назик мавелем еріні ижра етті. Ресі келіміш мавелем Сане Битаның яшайыш елына баққанда девамлы омыр кечірмекте бұйық ве муабет құранта актив ноқтай назар ве бұйық емек северлік сілтен бергенні аңлайсын. Нәжей Саева, Руслан Минаев, Владислав Кравцов, Милет үчін. Тимсаль ташыған ғалібе қырымдатар боксшы Артур Зиядинов Монреаль шерінде ғаліп чықты. Оны рахыбы Лехистанлы Михаил Людвичач олды. Ярышының нәтижесі 4-ші раундта белгіленді. Зиядинов 8 раундлы күреште техники нокаут вастасынен ғалібе қазанды.
Басызлерні Иркунь Хырымның ән актуаль хаберлернен танышы темас. Егер сызны бардебір меселер атсызласа, яда иштимай жеттен муим ирышмені золса, бізім қызметлерімізге қабер етіңіз. Телефон номерамызны ве электрон адресымызны экранланыңызда көресіңіз. Бұл нұқтада яйнымыз сонына етті. Нөвбетеке рус тіліндегі хаберлерні қачырманыз көрішіне көзіре.